Teberike, teberike. Ya wayîr, ya Xizir, ya Goşkar Bava. Pê ma de Goşkar Bava aseno, tenê hewr o, zaf rindek nêaseno. Namê na dewe, namo nikayen Yarlısu, namo verên Goşkar vanê. Varto ra 13 kîlometreyî dûrî ya, 40 xane o. Na dewe de aşîra Lolan na, sar weşîya rameno, jû kî Kureş ra, ocaxa Kureş ra îtka manenê. Sarê na dewe mal kenê oye, ma vake şîme Goşkar bancîme, nika dewe ancîme. Dewe zaf zaf rindek o, ma vake îtka bancîme. Dewe ancîme, dewa Goşkar ancîme. Koyê xo berz o ze tixanonî, meqsedê xo binivisnî ser o ronî. Goşkar Baba pîrê alemî, Goşkar Baba Hazir Baba, dest bicêrê ma feqîra ser ra, dest bicêrê ma şarê ma ser ra. Goşkar Baba, Hazir Baba, Goşkar Baba, Hazir Baba, dest bicêrê ma feqîra ser ra, dest bicêrê şarê ma ser ra. Koyê xo berz o ze tixanonî, meqsedê xo binivisnî ser o ronî. Goşkar Baba pîrê alemî, Goşkar Baba Hazir Baba. Ma ve xêr. Xêr bi selamet, şima xêr amê, çimanê ma ser amê. Ma dewa Goşkar derme, îtka pê ma de qaytê Goşkar Baba aseno ama dûrî yo tenê, ore hewr asto, rindek nêaseno. Namê to çik o? Namê mi Ülküye. Ya. Na dewe ra wa? Ez na dewe de evlenmiş bîya, Gulike ra wa. Gulike ra ti? Gulika Verojî. He, Gulika Verojî. Harmê to se way way? Harmê mi ez şîya zîyarete ser. Şîya Goşkar Babay ser. Ya. Şîya ama binê ningane de de nişta astor. Mi seker astor durdurmuş nîke. Remê ez gina wara. Astor ra gina wara. Ti ke zîyare ama, ama xeylê dûrî ya zîyare. Dûrî ya, dûrî ya. Ora dime ti berda ambulans amê? Ambulans amê, înîyo serdin. Ya. Mi berda Varto. Hermê mi ke alçî. Ya. Bayram ra dima şon defina kontrol, bakacağız. Domanî kî estê, hard doman? Doman layik û çinek estê. Ya. Ama sima amnan yenê? Amnan yenê. Kotî ser do? Zimistan şome Îstanbul, amnanî kî ma îta Varto de kî çê ma esto, bonê ma estê. Ya. Ayta kî vindemê. Dewa sima zaf rindek a îtka. Dewa ma rindek ama hizmet çin o. Çik o kemî? Muxtar tawrê nêbenê. Muxtar Azay tawrê nêbenê. Ama muxtar sima gurot înan ki görev ra. Ano muxtar ma. O görev ra gurot o muxtar ama. Ne, ne, ez nêra nêvan. Yani, peki çikê sima kemî yo? Altyapı çin o, zona çikê sima kemî yo? Wele raya ma pîs ê, çîyê çin o, tawo çin o, hizmet çin o, sokak lambası yê ma çin ê, ver çêver ma tung tarî yo. Ma nişkîm şew şîme tever, yaşlîyê ma estê. Von tika hesî xoce estê, no ki tika o? Bonê ma estê. Von hesî vergî estê. Heş estê, vergî estê. Orteyê kowu dir o. Çünkü. Ya. Peki, to rê oxir bo. Sağ ol. Şima qaytê xo kerê. Her kes selam mi esto. Ma xêr. Ma xêr, şima xêr amê. Çitur a, rind a? Wele rind ê, şima senê, rind ê, keyf, hal, durum? Namê to çik o? Namê mi Berkan. Ala nayê verz, bira, çik o? Ya, no. Ala verz, verz, ha. Qilicê Zülfikar o. Ya. Naw hîrê dolim ez taxmiş kena. Ya. Di dolim gina waro. Kerd vîn to yanî. Ya, ya, kerd vîn wele. Yanî zaf mi rê bena yardimcî. Peki îtka zîyar, kam zîyar esto? Ayta Goşkar Baba esto, Şehîd esto, ya. Hazir Baba esto, Çadir Baba esto. Hîn yanî nêzdî, hîn esto. Çi kar kena, çi îş kena, geçme çi? Wele ez unîversîte mezunî ya. Kamcî fakulte? İstanbul Sağlık Fakültesi. Ya. Fîzyoterapi mezunî ya. Di ser wenda. Ma kotme sinav, atama çin o. Ya. Nika dewe de mi. Kar çin o, fabrika çin o, îş çin o. Ma çi? Ez kî ayta ra hes kena, Îstanbul ra hes nîken. Ayta fabrika bo, ma kî xo rê xebetînim yanî. Welat ra hes kena ma? Welatê ma zaf weş o, hawayê temîz o, bîna ma ayta yena. Ha, yanî ma ayta bîme pîl. Ma şehra de îdare nêkerme yanî. Tay ayta yardimcî ma bê kî ma kî ayta bixebetîme. Keyf ma kî bêro ca. Nika sona kotî? Ez nika şon Varto tay alışveriş ken. Ya. Anca yena dewe. Peki. Weş war be. Zaf sağ ol, teşekkür kena. Ma xêr. Xêr û selamet, xêr amê. Dewa sima îtka? Îta dewa mêrkê min a. Ya. Ez Erzurum ra anê. Kamij dewe? Mergezer ra anê. Mergezer. Ya. Tekman, Mergezer. Evet. Çatkale. Çatkale köyü. Ya, normal. Amem îta bon viraşt. Êm nîya wisar êmê, payîz sonmê. Ya. çutir xebetîna, teqawutêna to esta çin a? Yanî tekstîl de xebetîn. Ya. Kalite kontrolciliğin kenanî. Ê mi somin ya. Ê mi somin, çê viraşt ka? Çê viraşt, evet. Dewa sima zaf rindek a, Mergezerek zaf rindek o. Tika sarê Tekman Mergezerê selam hürmet rusneme. Kulîne rê selam ma esto. Ya. Dewa sima cor Goşkar Baba esto. Ya. Goşkar Baba. Zaf dewa de wes a, ortê kowu der a. Wellahî îta zaf wes o. Ya, doğru. Mi dewa xo de bon niviraşt, ama îta viraşt, zaf rindek o îta. Doğru. Hewaya xo wes a, awa xo wes a. Ya. Sonê zîyar o to? Esmer nişma ama par mi qurbana dî kerdî. Goşkar Bavayî bon viraşt. Ya. Qurban kerdî ta pot venga milet ta ame werdî. Wena nîşanê jarî ser yanî. Het Xiniş de şîme, şîme Seydî Bîyok ser, ya, Quruz Bavayî ser, Quruz Bava, ya. Qizilqurt ser. Ya. Ama esmer ta nîşan. Wes war be. Heq rajî bo. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to çik o? Songül. Kotî na dewa ra? Kotî ra? Na dewa ra vanê. Ya, Goşkar o ez. Goşkar ra, ya. Çê kay vanê çê sima ra? Çê Rispîya. Çê Rispî. Evet. Rispî Lulu yoksa? Lulu, Lulu. Lulu Gorza ama. Ya? Ali Ağay, Geçe falan. Xanima de, waxto veren de, xanima de Leyrek ra bîya. Çi kar kena, çi îş kena? Ez banka de xebitîn. Hona bi teqawut bîyay? Ez hona gurên. İzmir de ra, kotî ra? Nê, Almanya de ra. Almanya de? He, he. Rewşa, eke doman bîya şîya ya kî? Ez 17 serrî bîya îta ra şîya. Ya. 39 serrî uca ra. Peki, ti ke şîya uza zan nêzana, adê to rê dîno, sûkê dîno girsî, to tenê zorluğu ante? Tabî, he, her ca kî zorluğu esta. Îta kî zonê Tirka nêzanitêne ma zorluğu ma bîye, uca kî ma musay bîme. Tabî zorluğu esta ama tabî çevrê însan, akrabê însanî, aîleyê însanî çiqa girs bo honde rehet o însan. Ama welat sima zaf. Ya, coka coka her serre ême. Ya. Gel. Şima kamcî televîzyon ra, kamcî program? Can. Von situasyonî zîyar o. Çi? Zîyar o çi? Goşkar. Ya, ez di roj na rê şîya, şîya Goşkar Bavê ser. Sima teberruk guret? He, ma qî nêcem. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Nurettin. Bira, kot gurîna, se kena, çutir xebetîna? Ez İstanbul de xebetînane. Ama îzna ama dewe. Dewe. Ama Goşkar. Ya, ya. Dewa sima zaf ca. Dewa ma rind a. Wala serd o çin kas. Tay serd o ewro. Ya. Ama rind o yanî. Tamam. Hewa. Nama koy çik o? Veroj o îşte. Veroj. Pê uzkay? Pê uca wele nêzanan. He. Öyle, he. Van doman çoluk çocuk esto? Çoluk çocuk esto. Ya. Ju lajê mi esto. O tete yar? Nê, nê. Ê İstanbul de nê. Na ilk bir aytka bimuso adetê ma, kulturê ma, dewa ma. Xebetînê, he, xebetînê. Aslında doman, çênekanê domanan biyarme, welat ra mevisnme. Doğru vana. Adetê ma, torê ma, kalkano, pîrkano, zorê tenya îtka bimêne. Doğru. Daha na bet. Aynen, doğru vana ama işte xebetînê, yanî nê, îzna xo çin a. Ê mi teyna bî ez ama, ê xebetînê İstanbul de rê. Şiya zîyar o? Şiya, şiya. He, he. İlk roja ke ez ama şiya ser. Şiya Goşkar Bavê ser. Weş war be. Teşekkür kena. Çikê sima çin o? He? Çikê sima çin o? Çikê ma çin o? Awa ma çin o ju. Awa ma çamur ya de, ma çamur weme de de. Ama rê ma bozuk o, ma rê xetê gere uca ra biyame nîyame. E? Nîyame, nîyo ke. Ama daha ew ke millet diyeceğim peki. Yanî huner no. Namê to çik o? Namê mi Hüseyin. Apo Hüseyin, çê kam vanê çê sima ra? He? Çê kam vanê çê sima ra? Ma ra çê Rispîya vanê. Rispîyê Lolan? He? Van Rispîya aşîra Lolu? Aşîra Lolan, evet. He. Peki Rispî, namê Rispî çik bî ya? Namê Rispî esas namê xo Alî yo. Ya. No verdê vanê zaf muxtarîn kerda, de Rispî va, mi vatene. Îtka kerda ya Keçe de kerda? Zaman de, ayta dewe, Goşkar de kerda. Ya. He. Vano, jû ke dêne pêro, îno ardêne were tabî. Ya kî bava ardêne were. Waxto verên de. Ta o waxtê kalkanê verî bîyo, nika nîyo. Nika nîyo, ta o nika. Ora dime na dewe de ileri gelen kam bî? Na ileri gelen Çalê Çê Rispîya bî, Mexsika bî, anê mordema ga na ya, to ya. Nê Kurêşa bacona amê. Murexana bacona amê. Ha. Anê iki şey ardı. Ka hîrê aşîre, no ki ka? Nika çar aşîre estê. Kam kamîye var zaten? Rispîyanê, Mexsikanê, Kurêşanê, Murexananê. Nê, Murexano kamcî aşîre ser o? Ne ki Lola sayılır mı? Ha, ez vata Lola na. Yani sadece isim değişik var. Mexsu, Mexsu, eki aşîre, eki Lolo serê. Evet, eki Lola. Yani Lolo ve Kurêşun adı. Na dewe bütün Lolanı. Yani yabancı keçi, sadece Kurêşa tede. Eyvallah. Evet. Çi ramitene to, se kerdene waxto verên de? Ha, waxto verên de ma çi kerdene? Ma gawandey nêkerdene, ma şuandey nêkerdene, ma feqîr hêsirê belengazîn dî. Ma sanki ma her zaman yanî bîme. Ma non nêdî, non bûme, non dîne, do nêdî, do dîne, non nêdîne. Tekrar nîya medin, nîya çok şükür gelişmiş de her şey çalışmış, herkes emekli olmuş da. Nika rind o vana ya. He? Von nika rind o anca. Çok şükür rama Hakkı, nika fena nîyo, rind o. Peki apo na ko de çix nîyamenê? Waxto verên a. Amo to çix. Keko, ta o çengel onun serine verê sürmedi. Vanê uca lodin îna kinkor. Ê Kurêşa. Do piro ardo na cê leyanê wenca. Oldu gibi qılayını ra ardo. Hewres, hewres vanê, çix vanê, hewres vanê, ha, ya. Ya, çix de nazar amo vanê süpürmüş bir şu na binê çêm. Waxtê derdê ma nîdîyo. Sevda, sevda, we hes kişto. Qal kerdo wes por sipîyo. Etan nika qefelîyo. Destim tane mi çêdîyo. Nadî nadî mi çêdîyo, talo puço bebextîyo. Nadî nadî mi çêdîyo. Ma xêr. Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Çê kam var sima ra? Çê Husênê Rispî. Çê Husênê Rispî. Namê to çik o? Namê mi kî Husên o. Ya. Birinci Husên, ikinci Husên. Ha, namê pî û kalik mi domanan o ra? Namê, ya, ya. Namê kalikê ma Mihemed o. Ya. Namê pîyê mi Husên o. Ya. Von to waxto verên se kerdêne? Sima çi ramitêne, çi werdêne? Bao virênde hayvancılığın bîye, tarım bî, zobîne çî çin, onca nikay tepîya henî yo ya. Ya. Değişen çî çin. Yani İsa peygamberden nasıl gelmişse gene öyle devam ediyor. Peki von sima ju roz şîyêne Varto cêrin ra amêne? Ya. Şodir şîyêne, şan de ancax amêne. Nika kes bi pîyatîye ninge nêerzen. Waxto verên von sima astor ra şîyêne nam ke? Eb astorî şîyêne, eb asparî, tayê eb asparî şîyêne. Nê mi zafêr pîyatîye şîyêne amêne. Peki apo arê sima kot bî? Arêcî kam bî? Arêcî? Ya, namê arêcî çik bî? Are, are, are. Arê? Ya. Arê ha ona binê dewe de. Jû Hesenê Rispî apê mi bî ortax, jû kî çê Mehemedê Qemerî vatê, ê hurdimena ortax bi, arê nika arê awe bî. Ya, ya. Nika îptal kerdo, haw 1966 ra tepîya îptal kerdo, nika bîyo xirabe şîyo. Ding bî kotî, bulgur, kurkot berdêne kotî no? Bulgur mulgur naca nêrêde, sadece non. Non, ya. Sadece un. Ha, bulgur çî berdêne Gimgim. Peki usta esma kam bî? Na ban kam viraştêne? Marangoz o kam bî? Waxto verên na. Waxtê verên de? Ya. Marangoz yo Haşim Abbas vatê, duvarcî bi, usta bî. Ya. Dewa ma de henî usta o bî ole. Zobîna usta çinî bî. Dawulcî zurnacî bî na dewe ra ya kî? Nê. Dawulcî çinê bî. Ya. Zurnacî jû Silêman vatê. Sofya de bî. Werezayê ê Haşim Abbas bî. Ya. He. O amêne dewe de dawul mawul dêne piro virênde. Sene başî ron mon dêne are dêne dê. Ya. Amêne di rojî, hîrê rojî, çar rojî hên dawul dêne piro ebe. Ebe ron û mon û ard mard dêne çî. Yena, îtka Kureşî kî estê, bava ê dîno en pîlo kam bî, en kerametlî o, yanî waxto verên. Çê Kureşa? Ya. Wulay de çê Kureşa Kiramet miramet ama nêdî. Feqet rind bî yanî. Venga Heq dênê, cem kerdênê. Cemê verên ma rê qesey bike, çitur bî? Cemê verênî wertê ocax, sonê ocaxe û başê Martî de. Ya. Rojê Xizir yanî. Rojê Xizir ya. Rojê Xizir. Rojê Xizir bî. Ya. Hefte ke hen şîyêne çêyê Kurêşî de venga Heq dêne, saz dêne piro, xo rê cem kerdê, berbêne venga Heq dêne. Qurban berdêne, loqmey berdêne. Ya, ya, qirban mirban berdê, loqmey berdê uca sare birnê. Çêyê dîne sare birnê. Misayibê to kam o? Misayibê mi Dapage ra o. Ya. Jû herê de Dapag o. Xo vîra kerdo. Elmaz, Elmaz misayibê to yo. Ma misayibê min o, ma kî zaf baqil nîme. Enka vat nika, nê montaj nêşkînê bikerê, tayê nazanê zanê ma, uca ey kenê zor beno. Ya. Nika birne, burayı kesinler diyorum, bu şey, misayibê to kam bî bo? Misayibê mi Dapag ra lajê Mehmed Alî Pîl bî. Ya. Müslüm. Ya. Tayê kî von, domanan o kewrayîn de vanê, kewrayê filan zîyar o, kewrayê noz kotî yo. Ênîk vatêne wexto verên de. Kewratênî? Ya. Kewratênî bî. Vatêne, kewra na layikî Goşkar Baba o ya Hazir Baba o. Ha, henî. He, henî. Ya. Kewrayê ma bî, ama kefiltî bî, zeke to nêva. Kewrayê ma di birayîme. Ya. Di lajî jû çêna, ma hîrê tenî. Ya. Kewrayê ma hurdmîne o Hazir Baba esto. Ya, tabii, tabii, ya. Vatê Hazir Baba o. Ya. Kefiltîya de de jû çê Kurêşî ya bî, pê ma de wexto sunet kerd, o nîşte ro. Ya. Vekiltî olarak. Ya. Virênde. Wexto verên rind bî. Wele wexto verên arazîyê dewa ma to dîyo senên o. Ya. Arazî çin o. Miletê nacayî do ancak xo îdare bike, yanî öyle zengîn mengînê xo çinî bî. Arazî bêkes o, arazî xo rind nîyo. Efendime söyleyeyim. Ma ho vîra kerd, na kerameta Goşkar Babayî çik a, ma rê qesey bike, qaytê ho vîra kono. Bao na kerameta Goşkar Babayî serê de ma nêzame yanî, nê pîya. Wexto verêna qesey kerdo, pî kalkanê. Verêna yîne nêzantênî. Ya. Honde zantê ke şehîd o. Ya. Ez rojî ana ra pirdo vera Goşkar Babayî şîya, hîrê pîyayî amî. Di tenê Erzurum ra jû asîstan bî, jû profesor bî, jû kî layikê Vartoy bî. Şerafetîn. Ê hîrmêne amî, ez kî tey amam, va çik o se bî, va ma amayîme seba Goşkar Babayî. Ya. Ê ma va şima se nas ken? Va ke bu Akkoyunların bir subayıdır. Buradan gelip geçerken batıya doğru va savaşta. Vato ez ke merda wesêt kerdo mi biyarê te wendî, wedarê. Kalkê mi derse da ci. Ez talebe dîya. Va ez derse mi da ci, çê na de menda. Ya. Jû lazê xo kî ta nêverdo, rusno Amerîka. Ey. Ê layik, mêrik. Ê Mala Şabetîn. Mala Şabetîn, doman rusno Amerîka. Ha, ya. Van pekî pîrê şima kamî dewe de? Pîrê ma îtka çinê, Tuncelî ra yê. Bamasuranê, Kureşanê? Kureşanê, Bamasuranê ma. Bamasuranê? He. Bamasuranê pîrê sima. Ha, ya. Yê îtka, yê sima Kureşanê nam kî pîrê? Îta ê Kureşanê, ê ma uca Bamasuranê. Ya. Van ma cinîyê verên baqilo kam bî, dewa sima de îtka. Name dînû vazme, ya, milet bimuso. Yanî çê Sewsên bî. Wertê Sunîya de bî. Ma wertê Sunîya de bîm pî. Ha, dewa sima de hem Alevî abi hem Sunî bî. He, tabii, tabii, ma karşılık bî. Ya. To qewaxe kerdêne? Dêne pêro yanî? Wele zaf dêne pêro. Ya. Kurmanca Alevîya nêwaştêne. Ma sima kî nawazenî? Xormekoy Lolukî nawazenî? Ama ma hên nêbî, ma rind bîme. Ê ma, ma hona 30 xaney bîme. Ê hîrê dew amêne, ê 30 xanî ser. Doğru vana. Qewxa kerdêne. Wexto verên hên bîyo. Ama nika hên çîyo nas çin o. Alevî kul veycay, çêna apê mi jûyê Kurmancê reminî. He, çêna apê mi reminî, uca ra tepîya înî qe kes dewe de nêmend. Ma ewro çêneke berê meştê cênanê ma benê. Ma hona ke rew na. Ma o kî emir ame waşte, çêneke ame waşte. Nê, nê, remnê berde. Qe nê, nê ame nêwaşte? Nê, nê, wayîrê waştene, zata wayîrê waştî bîye, nîşanî bîye. Ya. Înan remnê berde, înî milet dewe terk kerd. Peyco dewa ma kerde saxike, ama milet yanî çimê xo girot, malê xo hên eşt axo şî. Apê mi 15 sare dawar berd, Erzurum de hên ca verda, peyco serre tepîya mêrka perê dê da. Kul dewe ra vejîyay. Ya. Nika kes çin o. Veyvê dînû senê bî? Sima şîyêne veyvanê dînû o waxt de? Şîyêne. Ê amêne veyvanê sima? Ê kî amêne, ma kî şîyêne. Peki qurbana ke bî sima înû nêberdêne? Ya kî nêberdêne? Öyle, dêne cîrana, o jî bî nêberdêne. Germê îmama dêne ci. Dêne dîno. Ha, dêne dîna. Ama nika tayê dewe de qayt ke aynî polo miletê ma o Kirmanc o, yemek danê pêro. Ama polo dewa Alevî ya, êk jumîn de qesey nêkenê. Dewe de kî danê pêro yanî. Danê pêro ma verî henîn bî ma ne, çi zan, nêwaştêne. Ê dîna ayrî bî, vatê. Dewe ra veze. 1946'dan sonra nê devlet Erzincan Têrzan ardê. Ard yerleştirmiş, nê Alevi bî. Têrzan a. Bon peki, suko, solo wuşta ra venga Heq dana? Ha, venga Heq dana. Se vatêne sima? He, ma duya xo, rica xo keme. Dua vaze îşte, dua vaze ke bimusîme. Gencê ma, şêrê ma bimusê. Ma se vajî? Ya sipelaya ser û sodir, ya Xizir. Ha, Xizir, venga Xizir dame, venga Îmam Huseyîn dame. Venga Elî Şahê Merda dame, venga Muhammed Mustafayî dame. Venga Goşkar Bavayî, Hazir Bavayî. Venga Goşkar Bavayî dame, venga Şehîdê Cîranî dame. Venga wayîrê hard û asmên dame. Zav zêçê ma rê wayîrê bikero. Homete rê wayîrê bikero. Alevî kotî esto kî zav zêçê ma ra bereber tenge nêvêno. Yaşamak bivêno. Ju Alevînî, ju Alevînî nê ke kam ke feqîr o, kam ke tenge der o, kam ke vatêne Xizir kam ke teng der o ci rê wayîr vejîyo. Nêvatêne Xizirê Alevî yo. Dîna de kam ke tenge der o, Xizir ci rê wayîr vejîyo. Kam ke zorlîye der o. Doğrudur. Heq wayîr vejîyo. Hızır aleyhisselam her zaman çoluk çocuklarımın yakınında olsun. Eyvallah, Heq razî bo. To ra kî. Tenê şilîye varê. Ha, Goşkar şilîye varê, şima xêr amê. Serd o tenê. Tenê serd o. Amnan ama serd o, dikkat be, orte ko. Aynen, aynen. 15 Temmuz o, serd o, aynı ze çelî yo. Zimistanî yo. Goşkar Baba aseno. Aynen. Van cor ziyara Goşkar Baba ya. Goşkar Baba ya, o karşı de. Ziyara, ma rê yardımcı biro. Allah Allah, cümle cemaat ma rê herkese yardımcı biro. Van bira, çi kar kena? Geçim çi kena? Dewe de manena? Geçimê mi İzmir der o. İzmir de bî xevetîyo. O co xevetîyayê mi yangın vejîya. Na şop de çê der o. Na 4-5 aşmî yo. Amo welat, va te hawa mawa değişkemî. Hawayê welat weş o. Ondan sonra ayna uğraşmış bîm, ana verî çêrdî. Bostan ramitî. Bostan, bostan ramitî. Bostan de uğraşmış bîmî. Hên, zovîn çî çin o, eşya. Peki, gencênîya to, domanê to îtka verdê? Na dewe de verdê? Nê, ez we ewk ra o, Şema ra o. Şema ra o, nîyo? Ez Şema ra o. Zamayê na dew o. O çê Baba Doğan o. Ya. Kuresanî? He? Kuresanî va, çê Baba Doğan. He, he, Baba Doğan. Çê Kurişij yanî, Kurişij. Kesê, ya. Doğru vana. Peki to vana? Nê, nê, çî nêvano. Her kes ra selam vano. Dost, havala ra. O bîn çî nêvano. Ma selamet. Çutir a, rind a? Rind a, weş a, şima sen, durum şima sen o? Heq razî bo, çê kam ya? Ez çê Kureşa ra wa. Çê kam vanê çê Kureşa ra? Çê Kujê Kokim vanê. Kujê Kokim ma cor, turba esta? Mezela der o. Mezela turba esta? Esta. Kujê Kokim vanê, nê? He, turba esta, Kujê Kokim vanê. Çikê şima wo? O kalikê min o. Çiçax amê îtka wo? To waxtê ver Tuncî rê rew amê îta, ez nizana, tarî nizana. Çand çê hîya ti îtka na dewe de, Kuresu? Wele, 10 çê est herhalde. Pêro çîyê yanî îta ra. Ya tabî yanî, ne, dewe mend nika şîyê qurbetî. He, he, şîyê qurbetî. Zaten ez kî İzmir nişen ro. Ez xo rê Gezmioğlu ra xama. Pîyê to, kalikê to, veng Heq danê îtka wo? Veng danê, cem guretêne verê co ama kan kes cem mem nêcêno. Peki çîyê pers kî, waxt nika cemevîyê ma estê, pî û kalikanê sima çê de veng Heq danê, rozê Xizir de. Ya. Nika cemevî îtîqat değiş kerdo. Ez hîn vano, açık açık vano. Nika açık kerd, kes cem nêkeno ke. Yanî ne qatik nêmendo, ne ziyar mend, ne diyar mend, ne misayibê, ne kewrayê, ne çin o. Cemevî değiş kerdo. Değiş kerdo, çî çin o. Nika ma vatêne bava, pîr, rayver, nika vanê ma ra vazê dede. Dede. Ya. Vanê vaz dede. Vanê dede, vanê kalikê şima ma xapitme, çî çin o ke. Mi çira kam xapitê? Heq ra bitersî. Ma Heq ra bitersî, Heq na orte, na kowu de mende qayt ke. Kam zengin o, jû zengin o. Pêro feqîr a, ha, dewa Goşka pêro feqîr a. Ha, kes çî çin o. Pîrkanê sima kes lay girêdenê? Solê harsim kerdê? Lak girêne, pîyê mi lak girêdêne, solê harsim kerdê. Namê pîyê to çik bî? Doğan Baba, zaten türbe xo ha. Ha, doğru. Baba Doğan. Baba Doğan. He. Talibê cona kot bî nika? Talibê ma estê, dewe de estê, Îskender de estê, Ekmale de estê, zaf ê. Zaf ê, ne? Ya, ya, talibê ma estê. Roca Xizir de şîyêne? Roca Xizir de zaman zaman, aralıksız şînê. Ya. Çimkî varî bî zimistan, honde zaf nêşînê. Doğru vana. Ya. En baqilê pîrke kamcî bîye? He? Îtîqatlî en pîrka sima? Wele pîrka ma, pîyê mi zaf îtîqatlî bîye. Namo çik vaze ki? Tezgul. He? Tezgul Baba. Tezgul, nîyo? Ha, ya. Ana Tezgule. Ana Tezgule. Baqile bîye, xurte bîye. Mi nêdî, ez domane bîya. Ma herhalde vana. Ma to pîrka to çi bir qesey kerdo, vat îşte pîrka ma nîya baqile. He, baqile bîya, ewk bîya, kilme bîya vanê, zaf ewk nêbîya. Xurte nêbîya yanî. Aynî zobînî de çî çin o. Na dewe doman vetêne şîlane? Ez nizana, o ez ê nizana. Wexto ver dalarda vet, ez nizana. Ez ê verêna nizan hondê. Sodike roz vecîya venga Heq danê? Ya ma ki venga Heq nêdan, xo rê kelê xo birneme ma. Yanî ê bîn nê, ma xo rê kelê xo birneme, dua keme. Ne vana çi? Ma vana ana Allah Muhammed ya Alî. Ya Xizir, ya sipelaya serê sodirî. Cil û canê wayîr vecîya. Kose ke jidek ma rê wayîr vecîya. Ma xo rê hên dua keme yanî. Doğru vana. Ma hên vame, ha, Goşkar Baba karşı kelê xo nîya birneme. Ya, doğru vana. Ha? Doğru vana. Weşîye de bimane, şilîye varna. Ya, ya, welat de şilîye varna. Wele welat de şilîye varna. Sikir ve Heqê şilîye varna. Ya, ya, Xizir. Her ca bîyo usk, sikir, hana senik varna. Rama Heq ya. Ma sera varena. Ya, doğru vana. Ez kî Îzmir nişeno, xo ra tez ama îta. Zaf rind, zaf rind. Wes we. Heq razî bo. Şima çima ser amê. Heq qomê ma ra razî bo. Heq kederê qomê ma medo. Qomê ma jumînê Xizir bo. Wayîran, feqîranê ho rê wayîr vejîyo, televanê ho rê, mordemanê ho rê wayîr vejîyo. Dest bijêrê jumîn ser ke. Yanî jumînê Xizir be. Vazê na verê zîyara Goşker ra. Hîn vazê, sağ ol. Ya, ya, wela Goşker ba xo rê yardımcı ma bo Xizir. Nê ke îtîqatê ma ra ama. Heq ana nêweşîye bero werte ra. Nê ke îtîqatê ma zanê ma ra ma. Ma xo rê hona îtîqatlî ma, ma hona ke xo rê. Nê ke îtîqatê ma, kulturê ma, adet torê ma dêş kenê, Heq tena aqil ci do ya ta. Ez kî vana Heq bimuso ci bêka bêra ray, yoksa nêne ray. Xêr dî. Xêr bi selamet. To nas bikeme. Name Çinar o, ez Goşkar ra wa. Goşkar ra. Ya. Bira, dewa sima çand xaneyî? Dewa ma 40, 45 xane estê dewe de. Ya. Tamam. Evet. Tamam. Von cor zîyara aseno Goşkar Baba, heqa zîyara ma ra qesey kena? Ya, yanî pîlanê ma, kalkanê ma anlatmış kerdêne. Vatêne îşte Goşkar Baba îşte uca şer bîyo, îşte şer zaf giran bîyo Koxo de. Uca Goşkar Baba lîder bîyo, yanî öncü bîyo, öncü Alevî, yanî Alevîya bîyo. Uca şer de şehîd bîyo. Eke şehîd bîyo, uca mezela de berda, zaten zê volkanîk koy esto. Uca mezele ca duz o, duvar viraşto, mezel de uca dala we. Serê Goşkar Bavay duz o? Ya, serê de duz o. Yanî mezel zaten uca da we, uca dormê de sur onto. Îşte Alevî, miletê Alevîya, înancê Alevîya de îşte serê de rê şonê Goşkar Bavay ser. Qurbana ci rê her serê sare birnenê. Yanî mesela ez emem ez 40 serî ya, êno mi vîr, nêno mi vîr, ma ci rê qurbana îşte sare birneme, înanc de, Alevîya de. Ya, înanca von, înanca ma ra Heq de, jû na dewa Goşkar nê, zewna kî Alevî yenê senê Goşkar Bava ser. Ya, dewe bînî kî yenê mesela. Varto, Gimgim her ca ra yenê senê. Ya, zaten ke va Varto, Kox êna aqilê miletî, Goşkar Bava êno aqilê miletî. Yanî mesela, ewê ke ava araba est, hetê Kox ra yenê Goşkar Bava ser, ewê ke îşte araba ke xo çinî, naca ra cor ava asparînî, ava astora şonî Goşkar Bavay ser. Yanî Alevî înancî de mesela Goşkar Bavay kutsal o mesela. Sund wenê ser o. Kewrayên danê Goşkar Bava, domanan kenê kewrayê Goşkar Bavay. He, domanan xo erzenê pêşa de sunet kenê. Ondan sonra kamo ke înancê xo bibo, merametê xo beno. Kamo ke înancê xo bibo, îtîqatê xo beno. Kamo ke înancê xo zaten çinî bo kî ne îşte ne doğa rê, ne dare rê, ne yanî heywanî, ê ke xo merametê xo nêbeno. Yanî înanc rind o. Tabî, wa îtîqatê ma vanê çar anasir. O hard, adir, wele, yanî hardo dewres ma rê bimbarek o yanî. Aynen. Îşte Alevî înancî de mesela awo ke binê linganê de vejînê, linganê Goşkar Bavay vejînê, hata naca ra hata Muş, Murat şonê. Sono Murad Nehri? Ya. Îtka ra sono Firat. Evet, raşt a. Îtka ra vejîna awa Muradî. Awo binê linganê Goşkar Bavay nê. Ya. Naca ra şona Varto ra direkt Muş. Şono Muş. Muş, uzka ra Bingol de, sono Elezîz de reseno Firat Nehri. Evet. Ya. Vano, uzka hênî asto verê Goşkar Bavay de. Verê de, verê Goşkar Bavay de hînî estê, verê de aw zaf ya, aw xo serdinî. Ondan sonra yani mesela namê Vartoy, binê linganê Goşkar Bavay de ver uca astor vatêne eştêne qoşî. Yani miletî ava astora şîyêne uca astor eştêne qoşî. İşte wexto ke astor eştêne qoşî, uca duz o, binê linganê de de lingan, nalan astora gim gim ses amêne. Yani mesela veng amo. Veng amêne mesela binê, yani binê xo eko herhalde binê boşluğu esta. Ya. Gim gim ke veng amê, namê Vartoy uca ra işte gim gim amo. Gim gim cokna vanê. Ya, coka vanê. Cokna vanê. Zewna pê uzkay de dew Xinisî kelay esta ya kî? Ya, pê naca de Xinis esto. Ondan sonra Koxo esta işte, milet şono Koxo de aş, şey, roj ke vejîya, zaf rindek vejîno roj. He, roj ke vejîya uca milet uca roj sêr keno. İşte ware, cor ware estê no hetê serê ma de Koxo de. Yani pê Goşkar Bavay de kî warê Vartoy onca, Tata, Reqasa işte, Muzra filan. Ya. Warê estê. Doğru vana. Dewa sima zaf cao rind o, ortê kowu de ra, tenê raa ho çetin a. Ya, tenganîye wasta. Raa ho çetin a işte, kemer o zaten, her cayê xo kemer o. Ya, ya. Ya aslında nê kemer ma rê zerrn ê. Ya. Yani millet mesela vano zaf kemer o ama ma rê zerrn o. Ana kemer ra dêsêne, çengêne yenê viraştene ke ban, waxtê ustay bibî. Zaten usta, kalikê mi usta bî. Kalikê mi verco usta bî, bonê ê viraştene. Namê kalikê tu çik bî, ma ra vaze. Haşim. Haşim nîyo ke. Ya. Ha, birayê sim ustayê na dewe bîyo. Ya, ustayê na dewe bî. Mesela mektebê dewe viraşto. Verco bilîg bî, pîl bî, qij bî. Nika çin ê, nika laj pîyê xo dînemîş nêkeno. Pî laj dînemîş nêkeno. Ya. Henî yo. Doğru. Verco ez ke reşta ci, cîran kulî bîyêne top. To zana? Ya. Qesê kerdê, bilîgê xo kerdê jû. Verco çê ma, warê ma dere de bî. To zana? Cayê waron navatêne, warê çi vatêne? Warê derî vatê. Ya. Warê derî, to zana? Peyco cîran bî top, va bêrê ma şîme dîyar. Ya. Îta germ o. Domanê ma gineno awe ro. Ya. Malê ma zerk vejeno. Ma şîme dîyar. Roza ez pîyê xo de şîne, domane bîya. Ya. To zana? Namê pîyê to çik bî? Namê pîyê mi Hesen bî. To zana? Ma şîme, ma rojî rike dê ra, cuwar viraştî, ma amayme şodir şîme ke dapaga kemerê ma kul berd gird kerd. Ya. Yanî ma ser o mezuniyet bi, dapaga qij pîl zaf zêd kulî hucumê ma kerd. Ya. Hucum kerd, şî gerri kerd, kefş ame ma rê qerar da ci, ma uca warê viraşt. Warê viraşt, ya. Ya. Vano, wexto verên de îtka jû ke dêne pêro kamî ardêne were? He? Jû ke îtka dêne pêro lez kerdêne kamî ardêne were? Xo rê wertê jumîn de ardê werê. Cîranan xo bi xo bîrê top ardê werê. Ya. Doğru vano. Peki, şîyêne zîyare, Goşkar Baba? Wey. Çitur şîyêne? Sima ke şîyêne zîyare, xevere dêne mordemanê ho, sarê dewe, vatêne some meclîs, some zîyare. O ma kes mordeman ra nêvatê. Roza zîyare, cîran kulî pîya şîyêne. Pîya şîyêne, nîyo? Ya, roza zîyare. Ya. Ama wekî bînî ki her kes xo rê şîyêne. Se kerdêne, şîyêne, ma ra qesey bike. Qurban berdêne, dua kerdêne. Qurban şîyêne amêne, hona qurban kerdê. Qurban dewe de kerdêne, nîyo ke? Ware de kerdê. Ware de. Ware de kerdê. Ya. Ware de kerdê, hona amêne dewe. Doğru mu? Peki, çitur dua kerdêne qurban, se vatêne, ve çitur venga Heq dêne, çewu de, rozê Xizir de, verende ra. Ti ke şîyêne zîyaret, to çi dua kerdêne? To minete waştêne? Yaw, ez her roz venga Xizir dan. Ez her roz venga Goşkar Bay dan. Ez her roz venga Hezretî Elî dan. Ez her roz venga Îmam Husên dan. Venga Elî Şahê Merda dan. Venga 12 îmama dan. Her roz. Evet. Venga Hacı Bektaşî dan. Venga Îmam Husên dan. Venga Muzir Babay dan. Bamasur dana. Duzgin Babay dan. Venga kulîno dan. Doğru vana, doğru vana. Roz ke vejîya venga Heq dêne to? He? Roz ke vejîya venga Heq dêne? Roz ke vejîya veng danê, tay veng danê, tay veng nêdanê. Ya. Rozê Xizir de se kerdêne sima? Rozê Xizir de hîrê roj ma roje guretêne, qurban kerdêne, venga Heq dêne. Şîyêne cem kerdê, tayîne cem, şîyêne cem. Çê kursî şîyêne cem. To zana? Ya wayîr, ma Goşkar derime, qayt ke çewo ke pê ma der o. Çever kilit o. Çê Hesenê Qemerî vanê, Goşkar ra o. Ney arecî bîyo îtka. Nika ke çever ke rakerdî bî, ma vatê ma ve xêr dî. Êk vatêne xêr amê, bêrê ronse, awe burê, çîyê burê, bêrê ronse. Na çê de tabî loqme do, nîyaz do, îtka sarî wesîya, domano wesîya ramita. Çê ma verên yanî îşte. Nika pêro kilit no pa, tayê dewe bî. Qe qulê Heq tey çin o. Hayk vazî. Yo îşte. Keşke rakerde bîyêne. Namê to yo xêr? Namê mi Demircan Doğan. Heya. Şima kî weş ê, silamet ê. Heq razî bo. Görevê şima kutlal o. Ben, ez şima tebrîk kenane. Heq razî bo. Sağ ol. Her emeğin mutlaka bir mükafatı, bir karşılığı olacaktır. Evet, maddi veya manevi fark etmez. Evet. Gere mordem bigurîyo ke, efendim, ekin ki ti nêramê, to çî beno ke, nêbeno ke. Elbet ki her emek, her emeğin yani geleceğê xo esto mutlaka. İnşallah. Mükafatını alırsın. Çê kam vanê çê sima ra? Ma ra çê Mîroy, Mîroy Memîş vanê. Mîroy Memîş. Komple hem de onlarla akrabayız biz. Ya. Şeyle, Çınar'la, ya. Mexka. Mexka. Yani Mesut dedem. Mesut ama şima ancak ki ezbeta Lolan aynen bike. Aynen. Tabii. Aşiret olarak Lolan. Eyvallah. Yani Lolan aşireti, ya. Lunen kentinden gelmişler. Kemal Soyer abi rindek vano. Evet, Lunen kenti, ya. Biliyorsun ki Türkmenistan Lunen'den şeye gelmişler. Horasan'a, yani İran Horasan'a. Evet. Yani oradan Sivas'a gelmişler, dağılmışlar. Ya. Vano çi kamyon? No, no, kan, kan. Ya. Aw corên. Ya, yani, o çê Seyîd Alî yo. Kuresanî? Kuresanî, evet. Çever kilit o. Nika wexto verên bêrê ma şînê vatên bêrê zerre. Yani, loqme dêne, veyve kerdî, kewrayan kerdî. Zaf, ya. Cem, cemat. Uca ma cem cemat viraştêne. Ma cor çê kam bi bira, o ki kapano. O ki kapano ki çê Hasan Usta, Hasan Aktaş. O ki aracı bîyo na. Evet. Ya. Ya. Ez ama cemevî. Ya. Cemevî de var, İstanbul de cem bî. Ez o xanim ma şî. Ya. Ma şîme niştme ro. Uca mi guret saz. Sağ olsun, min da piro saz. Deyîşî vatî. Bütünü cemî vayîştî ra ağladılar. Zanena saz cinena? Ya, ya. Saz to esto? Saz çin o îta. Çin o? İstanbul. Saz ke bêrê ma rê tenê bicin tenê to. Tabii ki, tabii ki. Ama şima ki zaf zaf teşekkür ke şima rê, no görevê şima rê, ez zaf bîya memnune. Ben mutluluk duydum yani. Ama ben Jüye vaze. Ha, jüye vaze, kilama xo vacî. Vaze ya. Zerre zerre qeyvê şena mi de dawa, çinayî kena, na çelê zimistan de gul û sosin û çîçega wazena, ax cîgeranêm helênena ay. Erê mi va rindê, wisarî şamnanî ame vêr ra, çiya bar kerdo ame dewa, bê wişk riçê pelê dara, zerre zerre qeyvê şena mi de dawa, ax çinayî kena. Erê mi va delal, vayno, vay koyî, şaneno pul û biskanê rindam pelê soyî, rindam sipîle ra ma verê çêver de şanena meşka doyî, zerre zerre qeyvê şena ax, ax cîgeranêm helênena ay. Xêr. Xêr û silamet, şima xêr amê, şima ser amê. Heq razî bo, namê to xêr, çik o, kotî ra? Namê Xanim a. Çêna na dewa ya seba? De, çêna na dewe nîya, çêna Keça wa. Keça, ya. Ha, Keça ra aman Goşkar, 79 de mêrde kerd. 80 de mêrik şî esker. Jü ez hamile menda, çok affedersiniz. He. Mêrik şî esker, di serrî eskerî kerde. O sire de di serr bî, 18 ginê 18 aşma ro. Tabî ke ma kêf ke, ma va mêrik êno, ma gênc bîme. Nika bîme kal. Mêrik ame, ma ponc serr dewe de mendîme. Aye ra dime di domanî bî, ez hamîle bîya, ma şîme Îstanbul. 40 serr ma Îstanbul de mendîme. Ma doman key girs, doman zewejnay. Lacê min o jû zamayê Tuncelî yo. He, Dêrsim ra. Dêrsim ra wa veyvika mi. Ya. Çênanê mi jû Aksaray de mêrde kerdo, jû Kastanbol de mêrde kerdo. Çok şükür durumê domana rind o, durumê ma rind o. Sima ki amnan yenê payîz? Ma ki amnan yenê, esmer şo, payîz, payîz şo. Ya, însan însan bo. Esmer pandemi nedeniyle ma îtka mendîme. Zaf rind kerdo. He, ma va ke mêrik yaşnî yo, mi va mêrik tabi mêrik, Heq tabi mêrik nîkero. Heq, doğru. Ênî. Heq tabi qomê ma kulî nîkero. Evet. Eyvallah, eyvallah. Ma xêr. Xêr bi selamet. Çutir a? Rind a, ti weş bî, ti sena? Heq razî bo. Namê to çik o? Namê mi Derd a. Derd e. Çira ma, tu zaf derd kul dî? Ama pîyê mi merd, ez 40 de bîya, namê mi Derd na pira. Ha, cok na Derd na pira. Ya, ya. Cok ra. Jû kî hetê Bîngol de 1925 de, Derde Xanim bîya, zaf xurte bîya Derde Xanim. He. Na hetê Kirmancanê, Kurdanê Bîngolî uzka namo Derde Xanim bîya, zaf xurte bîya. Van çê kam, vanê çê sima ra? Çê ma van çê Qemer Rispî. Çê domanan Qemer Rispî. Ya. Vano çê pîyê to kamî dewe de bî? Çê pîyê mi Sêgire der o. Ya. Hêsîrê bîye verende, feqîrên bîye? Ma qe çinî bî. Mi feqîrîya ver zaf nêdî, yanî ke bîya nêbîya, mi zaf feqîrî nêdî ama zamanê ta mi zaf feqîrî dî. Çira? Ma îta feqîr bî, mêrik yaşlî bî, nîşkînî bixebetîyo, kes çinê bî, doman qij bî. Ma zaf çile dî. Çand domanî estî? Hîrê layik, hîrê çênekî. Kotî rê nika, kotî xebetînê? Wele doman dede na îta, jû kî Îstanbul de. Nê çik ê? Ma nîna se vanîme? Ma nîna ra vanê zendik. Çik ê? Zendik. Ya, nê nîya kena harmun. Cêna ber jê kul nê nîya nêkerdî xo dest. Ya, peştemale santene o ver. Çifte xasî ra deştî kerdî destanê xo. Ama sarı nîya nêbî, sarı çi bî? Sarı. Ha. Nê, nê, meze. Sarı çitur bî? Çite bî. Çite bî ama o kişî nêbî. Çi? Fes, kofî. Kofî sante sarê xo, kofî. Ya, ya. Gulik kerdê pere, kofî kerdê sarê xo rê. Ya. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Çend serrî yo ez. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet, çima ser amî şima. Çitur, rind a? Wele rind mi, îdare keme, yaşlılık. Von namê to çik o? Çê kam vanê çê? Namê mi Îmam o. Ma ra vanê çê Mîroyê Memîşî. Ya. Kalikê ma namê xo Mîro bîyo, pîyê dey kî Memîş bîyo. Von na geste merde na, sarê Keçek mordemê sima yê? Keçek ê kî eqrebî. Yanî na Çala Vartoyî de hemen hemen kulî eqrebî. Di qabîlê estê. Jûya Xormeçkan a, ma kî Lolan me. Zewna kî estê? Xormeçkan kî estê, Lola kî estê. Ya. Avdela estê tayê. Ya, Heydero estê be xo. Ê, onde naca çinê Heyder meydera. Ya. Yanî üç, hîrê qabîlê estê. Kureso estê, Kismorçika estê. Şenikî. Bamaso ama tabî doğru vano, doğru. Şenikî, şenikî. En aşîra pîle Lolanê, Xormeçkanê. Eyvallah, doğru vano. Na Varto de, Çala Vartoyî de. Peki pîlê na aşîrû kam bîyo waxto verên de? Wele pîlê nê aşîrayê ma Xidir Axa bîyo. Hata mixara xo kî naca esta. Waxtê Uriz de vatê ke amê, miletî amê cênîyê xo, zaf zêçê xo berdî kerdê mixara. Kotî ra mixara, cora xêle dûrî ya? Cora, gelê dûrî ya. Ya, namê mixara çik o? Mixara Xidir Axayî vanê. Mixara Xidir Axayî. Ruska amê tika vano doman, her kes Ruska, Ruska amo, doman momanê xo, cênîyê xo, zaf zêçê xo berdê uca, peyco Xidir Axa amo tever şîyê. Eskerê de Uriz mendo, no pira uca kîşto. Vato, eke bîyo birîndar, vato mebervê, ewk mekerê, esker wa nêro şima ser. Ya. Andî ewk kenê şono, o uca yeno kiştene. Esker yeno kiştene ya kî? Nê, Xidir Axa yeno kiştene. Kot yeno, uca yeno kiştene? Uca verê mixara de yeno kiştene. Ya. Verê mixara de ke yeno kiştene. Kes nêverdano yeno? Nê, kes nêverdano, kes nêşono yanî. Ya. Tayê çetin o cayê xo ewk o. Ya. Abi. Von pekî, wexto verên de sima îtka çi ramitêne, se kerdêne? Verê, kerdêne? Verê coy ma îta lazut ramitêne, korek ramitêne, cew ramitêne, topik ramitêne, genim ramitêne. Nika kes çîyê nêrameno. Cit miti terkna miletî. Ya. Miletê ma nika muso rehetênî. Doğru. Mal dawar zaf bî na dewe de. Mal dawar zaf bî, hîrê çar bir mal vejîyêne na dewe de. Dawar bî. Yanî na dewe qerebelixî bî. Nika kes nêmendo. Nika ma kulca vejîyayîme şîme. Nika tayê yaşlı, tayê genc menc, tayê yaşlı mendî. Ma kî usar bi usar yeme, payîz şome Îstanbul. Ya. Apo, misayibê to kam bî? Misayibê mi Reqasa ra. Ya. Lajê Xaltê Qilic Riza vatêne. Namê kalikê de Qilic bo, kalikê de eskerîye de Qilic ardo tey. Wextê ver de. Ya. Efendim. Kewrayê to kam bî? Kewrayê mi kî Reqasa ra Seyîd Nesemî. Baba Seyîd Nesemî, Bamasur, Bamasur. Bamasur, Ocaxa Bamasur ra. Nesemî. Ya. Domanê pîyê mi bîyê merdê, çelê zimistanî de, warway de kox ra êno na Goşkarbay ser ra. Baba Seyîd Nesemî nîyo ke? Ya. Ma xêr dî. Şima ser bo, şima xêr amey. Namê to çik o? Namê mi Zeycan. Çi kam anê sima? Ez çê Male Şekir a. Çê Mehmet. Torna Male Şekir a, çêra Mehmetî. Ya, ti na dewe de ama dinya? Nê, ez na dewe ra nîya, ez Doda ra wa. Doda ra. Ha, ez ama çê veyve, yanî veyve olarak arda çê xal xo, ez çê xal xo der. Çê Doda de çê pîyê to ra çê kam vanê? Çê Male Şekir ci ra vanê. Male Şekir. Ha. Mala Şekir. He, Mala Şekir. Mala Şekir. He. Pîyê, kalkê mi Mele bî, pîyê mi Mele bî. Mala Şekir. He. Alevî yoksa Sünni? Alevî yo, Alevî. Alevî. Mala Şekir. Ama zaf aqil bî, vana zaf, ey jû wendis ey zantona warto de. Yanî, wendişê ke kalkê mi wende qet dinya de kes nêzantêne. Yanî kalkê mi her çî yanî, seba her çî yanî zantêne. Ey, derse de domano îtka. Derse dêne domana, dêne mala. Ya. Pêro ê kerd male. Wele kalkê mi nîyo. Ya, von, doman estê, çoluk çocuk, tornî. Ê mi, domanê mi estê ya. Hawt tenê lac, çar lacê min ê, hîrê çênê, çar çênê, hîrê çênê min ê. Çar lac. Ya, çar lac. Tornê mi kî estê. Ya. Heşt tenê. Ma dewe de manenê? Ma dewe der, ma qe nişome cayê. Gece gündüz xo rê qat kerga. Ama cayê sima zaf rindek o. Cayê sima zaf rindek o. E, wele cayê ma nê rind bo, serd bo. Gece gündüz ma teyr mi. Cor qayt ke Goşkar Baba cor esto. Goşkar Baba esto. Şeydo Cîran esto. Fadile esta. Hazir Baba esto. Yanî ca wertê zîyara der bî. Ka sima hîrê cîranî, di cîranî? Nê, ayta ma çê, o çê xalê min o. Lac xalê min o. Ya. Ha, ma di çê ayta. Di çê, yok. Ê Çerkezköy der. Çerkezköy der. Vano, bostan to ramito, çi ramito sima? Wele bostanê mi fasolî ramitê, tamatêsî, xiyarî, bîberî. Hama lox emser nêverde, pêrke xirabî şî. Lopa kore ya? He? Lopa kore? He, he. Lope. He, lopa kore. Ma vame lopa kore, la lopa kore binê hardî fetêna. He, binê hardî. Koka na sebzî meyve birnena, benê wisk. Wena, wena, cêr oncena bena. Bena. Ama xêr. Çima ser Alî Bey, xêr ama, çima ser ama. Heq razî bo. Namê to xêr çik o? Namê mi Hemdî yo. Teqawutêna to esta, kot gurîya, se kerd? Wellahî, îta ma xebetîyêne, îşçî bîme, çalış. Reşber bîme. Îta zor bî, reşberê îta zor a. Kulyanê vera de mi ra bî vaşturê çîntêne ma. Tabii, tabii. Doğru. Traktor jî nêkuno, ta zor. Nika kî nêşkîme, tabii yaşlîme. Bağkur da emeklî ya. Muxtarên kerdo na dewe de, nîyo? He, 20 serr muxtarên kerde. Üstelik de Kıbrıs gazisi ya. O zaman ti Kıbrıs esker bîya, tabii. Evet, Kıbrıs. Qanun vet nê ke uska eskerên kerda. Öyle tabii, doğru. Evet, maaşe danî, işte, Tay çîya ra yaralanmış beme. Xestexane bu, îlac bu. Ulaşım de. Doğru. Ma rê tay olanağı tanımış kena dewlet. Evet. Ma ve xêr dî vana. Xêr be selamet, çimanê mi ser, senên a? Heq razî bo, rind me. Keyfê şima rind o? Ti se kena, rind a? Rind ane, teşekkür kenane. Namê to çik o? Namê mi Silêman o, teyna yaşamış ben, jü lajê mi rahatsız o, lewê mi der o. Şifa bido. Yaşamış, 10 serrê min o ke teyna yaşamış ben. Ya. Sona kotî? Şon Ayçiçeği derezayê xo, birazayê min ê, derezayê min ê. Ano derezayê min, o derezayê min, yanî. O aşîr, o şîr, zerrê min, qelbê min şikit. To zana. Vano peki, mal esto, çik, geçimo çut kena? He? Geçimo çut kena? Geçim maaşa mi birna, maaşê çin a. Geçim henî se ken? Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Çitur a, rind a? Rind a, rind a. Ha, çika tene berz ke çimê to basî. Her ki senik. Ya de ez kena bas, ez kena zaten ez na dinya ra say nêbe, nêbe. Nê, nê, rîyê to baso. Van, se kena, rind a, geçimo çut kena? De geçim çin o, çi geçim o? Geçim milk çin o, maaş çin o, çi çin o, çi geçim o? Mal dawar esto to? Nê, nê. Çut geçim kenî, se kenî? Ma xo rê ta maaş ama dê, dê, nêdê, nêdê. Na maaşêna kokimê nîno ke? Ya, ya. Ma senik a, çut geçim kena? Na ayakkabıya to nîna se vanê? Vanê gizlave, çi vatê nîna? Qere, qere. Qere lastik nîyo? He. To ke verende mî persêne, welat mi se kerdêne? Se kerdê, riştê kerdê, xalî kerdê, cilî kerdê, doşeyî kerdê, balîşnê, ba se kerdêne? Kerdêne galik viraştêne, qazaq viraştêne. Ha, öyle. Nîyo, viraştêne. Ya, viraşt. Cazîn viraştêne, cazîn viraştêne. Ma ama xalî viraşt a roze da, ê kenê xalîya kenê to peyn da ci birêş. Çira bedava dana ci? Ci mede, pere to pere biguretêne. Pere çi dayne? Ma ê pere ti dest ra virazena, emê îdî zaf o. Ê pahalî yê, pere biguretêne. Ma nêdanê îta vanê. Mede, tik mede ci. Ma mede de ke çin o, ez poyîno sona. Ya. Ke çin o. Çi pozena, çê de yemek o? Ma wele de çike raşt ameyêne yemek. Verende ra çi potêne to? Verende ra ke çi raşt ame o pote, girrê ki bîyêne, sîrê bîyêne. Bizika tawa potêne, bizika tawa. Bizikê potê, zerfey potêne, baw de çi. Ya. Eyvallah. Çitur a, rind a, se kena? Wela îdare ken, keyfê to senên o? Heq razî bo, rind a ne. Wela îdare ken xo rê. Çê kam manê sima ra? He? Çê kam manê sima ra? Ma ra çê Mehmed Rispî, Qeber Rispî. Ya. Doman, çoluk çocuk esto? Ma îdare keme. Ya. Çi ramitene to waxto verende, çi kar kerdêne? To şîyêne qurbete gurîyêne ti? Ma qurbete, kota qurbete ma di ser şîya eskerî kerde ama. Kotî eskerî kerde to? İstanbul de. Di serrî nîyo ke? Di serrî. Doğru vana. Peki, namê pîyê to çik o? Qemer. Ya. Çi kar kerdêne, çi îş kerdêne? Çiftçîlî kerdêne. To tirpan antêne, vaştirîye çîntêne? Vaştirîye çîntêne, tirpana kon zaman de. Tabi, gencên de ya. Ha. Nika kalênî ama, gencên de. Nika kalênî, nişkîmî. Doğru vana. Ya wayir, ya Goşkar Baba. Ma ameyme dewa Goşkarî, dewa Goşkar de ma milet de qesey kerd, sar de qesey kerd, zan de, îtîqat de, raye de, heqa raye de qesey kerd. Miletê ma, qomê ma, nê îtîqatê raya Heq ra. Tabî îtîqatê raya Heq ya. Çewo ke pê mi der o, çê Baba Dewrêsî yo. Çê Dewrês Baba yo. Baba Dewrês na dewe ra o, Kuresiz o. Zaf cem cemat kerdê, venga Heq do. Na ortê Gimgimî, na orte de hetê Kirmancu, hetê nê ke Kirdaskî qesey kenê. Yanî hetê Alevî Sunî de kî pêro ey ra zaf has kerdo, qesê dey nêsikito. Çewo kilit o. Şîyo heqîya o İzmir de ama İzmir de dardo we, îtka nêardo. Ana o çewo pey der o. Ma Goşkar ant, pêrune ra selam hurmet rusneme, wayir vecî qomê ho rê, qomê ma kî jumîne wayir vecîyo. Van ya wayir nê ke diaspora de pêrune selam hurmet rusnon, bira, kamera de Murat bira esto, emek dame. Waştî de bimane, weşî de bimane. Ju program bîn de bêrme, ju bername bîn de bêrme têlewe.